Юлташсем инкекре палӑраҫҫӗ, теҫҫӗ халӑхра. Шупашкарти Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫурт ишӗлме пуҫласан унта пурӑнакансем тӑванӗсем патне Граждан урамӗнчи общежитие куҫрӗҫ. Ҫак кунсенче вӗсемпе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков, прокуратура ӗҫченӗсем, строительство министерствинче вӑй хуракансем тӗлпулу ирттерчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫурт эскизӗпе паллаштарчӗҫ. Ӑна кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче никӗслесшӗн. Ҫӗнӗ йышши хваттерсем тума палӑртнӑ хула администрацийӗ инкек курнисем валли. Кӗҫех кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнчен пуҫласа 2016 ҫулта Шупашкарта 16 хутлӑ ҫурт хӑпартӗҫ. Унта икӗ подъезд, 80 ытла машина вырӑнӗ туса хӑварасшӑн. Анчах унччен маларах ҫивӗч ыйтусене уҫӑмлатмалла-ха. Вӗсенчен пӗри – малтанхи пӳлӗмсем вырӑнне хваттерсем параҫҫӗ. Тӑваткал метрсем те малтанхинчен самай пысӑк. 14 тӑваткал метр вырӑнне 18 ытла. Ҫавна кура хушма пурӑнмалли кӗтесшӗн тӳлемелле пулать. Ҫавӑнпа кредитпа тата ытти ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма май пур вӗсен. Паллах, ҫӗнӗ хваттер уҫҫине иличчен кӗтме тивет-ха. Вӑхӑтлӑха пурӑнмалли кӗтес тупса тертленмелле пулӗ. Унта общий коридорсем пек, туалетне унта каймалла, унта каймалла, унта кухнине тоже унталла-кунталла. И ҫавӑн пек вот примерно вон алӑк уҫӑлчӗ. Вот ҫанда ҫити мискӑсемпе утас пулать пирӗн. Вообще-то обещать тунӑ-ха пире тахҫанах, что пулать, пулать. Пока халь ним те ҫук. Халь пока данное время ним те паман пире еще. Ну, кӗтетпӗр ӗнтӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту. Ишӗлчӗк ҫурта унӑн хуҫисем хӑйсен укҫипе иштерме, тасаттарма пултараҫҫӗ е хула бюджечӗн укҫипе усӑ курма. Ун чухне компенсаци те илееҫҫӗ. Ҫавӑнпа нарӑсӑн 15-мӗшӗччен вӗсен тӗплӗ шутламалӑх вӑхӑт пур-ха. Регина Губайкина, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов, Республика.